بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Báiyain, ibá Súratul Ankabutor 46 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولا تجادلوا, tuáñra mujadala nogoijjó, أهل الكتاب, ahale kitab ókkol loi tuáñra mujadala nogoijjó, إلا بالتي هي أحسن, mogor ekkán sobse beci cúndor torika loiyaré, bála ekkán torika loiyaré tuáñra ki goró? Mujadala goró. إلا الذين ظلموا منهم, mogor hítarar bútottún ze manúic ókkole zulúm goijjé, zalem, hítararé, وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا, taráre hoói do, taráre hoói do, añára iman aní félaiyí, añára iman loi ainní, بالذي أنزل إلينا, añárár mikká zibá nazel gorá giyé kitab, híbar sáñte. وأنزل إليكم, ar tuáñrár mikká zibá kitab nazel gorá giyé, híbar sáñte yó añára mumen. وإلهنا وإلهكم واحد, añárár ilah, tuáñrár ilah uggúa. Wáhed, ilah uggúa. ونحن له مسلمون, añára Allah híballa selendar ói giyé goi. Tóile báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre zanai der, ahale kitab wala ókkol loiyaré hondilla gorí dhil goríba de, hondilla gorí mujadala goríba de, tarár loi hotábattára hondilla gorí hoibá de, e hotá yiáno Allaye añáráre zanai der. Tóile añára musolman dawa goríyaré Allar hotá iínoré nomani, iínoré buzí noloi, Allar hotá iínottún hedayot noloi, iíntun niyoli zai, añára muktalif kisimor firkar mazé ói giyé goi. Kiyé imam ibáre mane, kiyé imam ubáre maner, kiyé solofi boinne, muktalif kisimor firkar mazé óiyaré, háriyeke nizor nizor hókkor dawa gorér. Óiti óiti hoijja afosor mazé, gurubbat ókkolor mazé manúic ókkole ekzon arekzon loiyaré hoijja gorér. Tóile báiyain, óiti óiti galagalir mazé aizagói. Tóile iín añára Allaré manidde né? Allaye añáráre ahale kitab wala ókkol loi hondilla gorí ar mujadala goríba de, yiánor hotá Allaye añáráre dahái der. Ekkán bála, ekkán cúndor akhlak loi, cúndor babe tarár muntu aiyaré tarár loiyaré mujadala goró. Allaye hotá yián hoór. Ar tarár bútottu ze tará zulum goijjé, taráre hoói do, añára iman loi ainní, añárár mikká zibá nazel gorá giyé, ibár sáñte añára mumen, tuáñrár mikká zibá, tuáñrár hañsé zibá nazel gorá giyé, híbar sáñte añára mumen. Ar tuáñrár ilah, añárár ilah uggúa, wáhed. Añára ilah híballa bóliyaré añára selendar ói giyé goi. Yáni selendar ón mani Allaye zeddúr hoór heddúr mani maniyaré zoón. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به. Allaye hoódde, e endhíkka aññí tuáñr torof kitab ibá aññí tuáñr torof nazel goijjí. Yáni Qurán ibá aññí tuáñr torof nazel goijjí. فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به. Ze taráre kitab diya giyé yar age, ze taráre kitab diya giyé, hítara Qurán ibár sáñte tará muúmen ó, iman ane. ومن هؤلاء من يؤمن به. Ar ومن هؤلاء, yáni ahale Mokkar zin mucrikín ókkol accíl, ze manúic ókkol accíl, tarár bútottúno bas manúic ókkole ki gorér? Qurán ibár sáñte ze tará iman anér. وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. Ehón Allaye hoódde añár ayatoré inkar nogoríbou, illa kafer ókkole inkar goríbou de. Ze tará kitab ibáre kufúri gorí dóiya asé, hítara añár ayatoré inkar goríbou de. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Ehón Allaye hoódde ki, tuñí yar agottún honó kitabor telawot nógoró, ar tuáñr den háte tuñí ki nógoró, nólekó. Idan, zodi tuñí héndhikka yar agottún kitabor telawot goittá, tuáñr den háte lekíto, kitaboré lekíto, tóile لارتاب المبطلون. Ze tará mubtilun asé, batel manúic asé, hítara cók goittó. Ze tará batel manúic asé, batel ókkol, ítara cók goittóri. Zodi tuñí yar age kitabor telawot goittá, ar kitaboré tuáñr den háte tuñí lekíta, tóile tará cók goittó. بل هو آيات بينات، بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Balke Allaye hoódde iín hodún endhilla ayat ókkol ziín bayyinat boyan goijjá, kúli diya, wadeh goijjá ayat ókkol. في صدور الذين أوتوا العلم. Zitaráre elóm diya giyé, hítarar sínar mazé ayat iín. Ayat iín zitaráre elóm diya giyé, hítarar sínar mazé. Ehón toó añára bana foríbolla ói giyé goi. Ó báiyain, kitab ibá cúde bana foríbolla noó, mukór uore forón, forónor maáni muké foríle híba mananor noó, ibá sínar mazé ówa foribóu, kolóbor mazé gola foribóu, sínar mazé boó gora foribóu. Allar hotá iínor uore amól goríbolla, Allar hotá iín buzíyaré sínar mazé golai lowa foribóu. Te hétolla Allaye hoódde, bolke iín hodún endhilla ayat, ziín ayatun bayyinat, boyan goijjá, kúli diya, wadeh goijjá, ze taráre elóm diya giyé hítarar sínar mazé táke de héndhilla hodún ayat. وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Ehón Allaye hoódde añár ayatoré juhúd nogoríbou, inkar nogoríbou, mogor zalem ókkole goríbou de. Ze tará zulúm goróiya asé, hítara ki goríbou de? Añár ayatoré inkar goríbou de. وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه. E manúic iíne, ziíne Allar hotá iínoré kobul nogorér, itará aró ki hoiyé? Hóde híbar Robor torfóttun híbar uore honó ayat kella nazel gorá nozá? Allaye hotá yíanor juab der. Allaye hoódde, قل, tuñí hoóido, إنما الآيات عند الله, ekmattoro ayat Allar hañsé. Allaye zetukkúnot dito saá ayat lamai Allaye dit fare de. Hétolla ekmattoro ayat Allar hañsé asé de. وإنما أنا نذير مبين. Aññí ekmattoro húciyari doiya, kúliyaré húciyari doiya. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Ehón Allaye hoódde, أولم يكفهم, ki itaráre kafi kiyá nogorér? Hon hotá ane? أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم, aññí tuáñr uore e kitab ibá nazel goijjí, tuñí kitab ibáre hítarar uore telawot gorór, yiáne hítararé kafi kiyá nogorér? Kitab ibáye kella kafi nogorér? Ó báiyain, añára nizor nofsór uore báfi sai, hotá yián hoódde hone? Allaye hoódde hotá yián. Hotá yián añáre adde onoré Allaye hoódde hotá yián. Allaye ki hoódde? E manúic iínoré kitab ibáye kafi kella nogorér? Tuáñr uore aññí kitab ibá nazel goijjí, kitab ibá tuñí tarár uore telawot gorór, yiáne kafi kiyá nogorér? Kitab ibá loi bos kiyá nogorér? Añára nizor nizor nofsór uore añára sual gorí, añáráre kitab ibáye kafi gorér né? Kitab ibá loiyaré añára bos gorír né? Allar kitab ibá loi? Naki aró hodún kitab, aró hodún din dórmo, banaiya dórmo, híinor zorurot, yián nizor nofsór uore nize nize añára báfa sinta gorí, sual gorí. إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Hámaha e kitab ibár mazé, في ذلك, yáni kitab ibár mazé, لرحمة, rahmot asé. Zodi kitab ibár etteba goródde óile, kitab ibáttun hédayot loiyaré solódde óile, tóile Allaye ki goríbo de? Rahám goríbo de. Kitab ibá Allaye rahám goríyaré diyé de, rahámotor kitab ibá, ibár mazé rahámot asé. وذكرى, ar ibá ki? ذكرى ibá, kitab ibá nosíhotor kitab. Hallá nosíhotor kitab bonibó de, لقوم يؤمنون, ze koume kitab ibár uore muúmen ó. Allaye zeddúr hoiyé, hédduror mazé kafi gorí, hédduror mazé bos gorí, Allar hotá mani, Allar hotá buzí, híanor uore amol gorér. E koum, hé koum híinolla ki bonibó de? Ibá nosíhot, ibá hítarallá rahámot bonibó de. Tóile báiyain, Allaye ze hotá iín hoór, añára nizor nofsór uore báfa sinta gorí. Nize nize báfiyaré sai, Kuran ibá añárallá nosíhotor kitab boinné né naki no bone? Rahámotor kitab boinné né? Añára kitab ibáttun zikir loinné, rahámot, Allaye ze hédayotor hotá ókkol hoór, hédayotor hotá iín nizolla banai loiyí né, nize nosíhot loinné? Yián añára nize baze zodi sinta fikir goillé notija niyalai fariyum. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا. Allaye hoódde tuñí hoói do, mui ar de tuáñrar dormiyanor mazé Allah gobá ónnan, sákki ónnan, yiáne kafi. يعلم ما في السماوات والأرض. Allah híbaye asmanor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, ín beggúnor elóm Allah híbattú asé de. Allah híbaye zane. والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله. Ze manúic ókkol batelor sáñte iman aner, batelor sáñte iman aner, وكفروا بالله, Allar loi aró kufuri gorér. وكفروا بالله, yani أي بكتاب الله. Tuñí Allaré hoçé faiba kufuri goríballa? Allar loi kufuri mani, Allaye zibá resala di feçáiye, Kuran di feçáiye, kitab di feçáiye, kitab híbar sáñte, أي بكتاب الله, Allar kalam, Allar kitab, ibár sáñte kufuri gorónor nam óiye de Allar loi aró kufuri gorá. Hé hotalla Allaye hoódde ze manúic ókkole, والذين آمنوا بالباطل, ze tará batelor sáñte, batel kitab ókkolor uore ki gorér? Iman aner, batel hotá ókkolor uore iman aner. وكفروا بالله, Allaré kufuri gorí der. Allar kitab ibáre kufuri gorí der. Batel kitabor sáñte iman aner, Allaye zibá hókkor kitab lamai diye, Allar kitab fore de asé kufuri gorí der. Allaye e manúic inor notija Allaye ki hoór? أولئك هم الخاسرون. E manúic híin óiye de sobse beci khasirun, khasara, nuksan uthaiya manúic. Tóile báiyain, batel kitab honnúa, hókkor kitab honnúa, Allaye kitab zibá lamai diye híba honnúa, Allah subhanahu wa ta'ala Allar kitabor mazé hotá iín boyan goijjé. Allaye ki hoór? اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. Tuáñrar Robor torfóttun tuáñrar torof kitab zibá nazel gorá giyé, híbar etteba goró. ولا تتبعوا من دونه أولياء. Kitab híbar elawa oinno kiyóre woli no banaiyó, oinno kitabor etteba no goijjó, yián Allaye manai gorér. Tóile Robor torfóttu kitab honnúa nazel gorá giyé? وأوحي إلي هذا القرآن. Allaye nobire, rosulore hoóbar, Allaye rosulore hoóbar, ó manúic ókkol, rosule hoódde ki, mui adde tuáñrar dormiyanor mazé sobse beci boro sákki, قل الله شهيد بيني وبينكم. Mui adde tuáñrar dormiyanor mazé Allah óiye de gobá, Allah óiye de cóhid, Allaré cáhed banai, Allaré gobá banai, Allar rosule ki hoór? وأوحي إلي هذا القرآن. Mor torof Kuran ibá nazel gorá giyé de. لأنذركم به, kitab ibá loi, Kuran ibá loi tuáñrare húciyari dibolla, enzar dibolla. ومن بلغ, kiyamot foijjonto zar zar hañsé Allar ayator dawot iín foóñse, hítarareyó húciyari dibolla, enzar dibolla. Allaye aró ki hoó? أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. Ki tuáñra cáhadot doór niki, sákki doór niki, Allar fúañti aróggua ilá asé de? Allaye zibá kitab lamai diyé, kitab ibár fúañti aróggua kitab asé, aróggua ilá asé niki? قل لا أشهد. Allaye hoódde tuñí hoói do, Rosulore ki hoóbar? Añí honó halotor mazé cáhadot di no faijjúm, Allah baade areggúa ilah asé dé híanor. قل, fitin Allaye hoódde ki tuñí hoói do, إنما هو إله واحد, هو híba ilah uggúa. Zibáye Qurán íba nazel goijjé, Allah ilah híba uggúa, واحد. وإنني بريء مما تشركون. Tuáñra ziín Allah híbar lói cérakot dari gorór, ó báiyain, Allar loiyaré córik maáni ki? Allar kitab ibár fúañti ar uggúa moklúkor hotáre milailon. Ar uggúa moklúkor kitaboré milailon, Kálekor kitabor fúañti, Kálekor kalamor fúañti. Hétolla Rosúle ki hoór? وإنني بريء مما تشركون. Tuáñra ziín Allar loiyaré córik gorór, córik gorí gorí manor, iínottún mui bari, baraat zahér goromor. Hé hotálla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá e kitab ibáttun, Allar hotá iínoré zani loi, buzí loi, nizor kolobor eslah gorí, nizor koloboré tamam burai, tamam hórabi ókkolóttun fak goríbolla Allaye añáráre toufik douk, ar Allar hotá iín koumor hañsé tablig goríbolla, balag goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.